rwna bagwi borok para o emneno 2-3 mas ni pore borok ekta meeting ma khaio gram o cherai rok bahai khe choli tong ba buini ayang gram rogo khwnama hai o drugs sidi obo hai rok cherai rok nungo chao obo hai rok jahate guardian elakar ni jara buma bupha hinjaknai jara elakar ni jara naikol tongnai okra chakra rok borok jahate khel khaiwi nainani twi jahate obo hai ni sa rok o drugs rok chaya khaiwi jera saiman bo chwng police prosason no phano chwng ma yapharnai chwng tongmung elakar basi nai wngya hinkhe khe o kok sao borok norok ni torof twi norok sai wngya hinkhe chini prosason tongo sorkar tongo police tongo chwng bai jogajog khai tongdi sob somoi no chini samani kok kwlai khe bongno bo do. Aboni bagwino borok protiti 2-3 mas ni pore borok meeting rok ma khaio chini gram bo chini para o. Aboni bagwino borok khali chwng oro cha nwngwi bisuko chai achuk lai maya. Abo kaisa elakar kaham wngna. Dorkar nang hwnkhe chwng para ni borok chukya hwnkhe borok khe saijo ri tongnai. Nisa bebohar khai tongma jahate cherai cherai no tongwi da. Nini jibono life no wngya thwi aboni rok khaina bagwi borok saijo san tong khe chwngno. ওই তো, আমি যেটা করবো, তারা দুজন চলে আসবে, এই। Sai khna ri ta. Sana tongla. Nwng bo sai khna ta cherai rok no, borok le.